Main dulu jari mah. Ini ada kelambi. Waduh, sebenarnya main dulu. Apa tebeng rokok? Hah? Gerah no pem. Wah, selesai. Kesek gubuk embe tie, gubuk apa aranne? Kesek gubuk apa nih aranne, Cinta? Kesek wah. Sungkit, sungkit. Hah? Rungkit? Mi, mana rokok, Mi? Kesek apa aran gubukne? Colok. Wah, rokok. Yo, aku jangan. Pak, nandang kamera, nandang Ganti topeng dulu, guys. Kesik tan main iki, guys. Mereka beli handset baru ya. Dia mulai muncul nenek. Weh, wah pasang handset lo ah. Mulai namanya. Girang kita-kita aku nih kau mulai masang-masang handset. Pokok sai-sai pasang handset nani aja iya wah. Anu, anak kenal no. Adik si kenal ada. Adik Nele. Lagu apa no? Santri no, gas aja lo. Santri no jelo. Pekok no poke kena bahasa Jawa. Ngoneq, ngoneq, entah mondok dan ini ketawa apa-apa. Ya, cerita no. Apa cerita slim? Jadi pura-pura jadi anak pondok, anak itu, padahal anak jalanan. Lagu, lagu, iya. Ayo, boy am jelo, no, tanpa ada kopel. Nu beleq muq anu. Neneq bahasa lain. Nu beleq muq anu. Neneq bahasa lain.